Buenos días, señores. Aquí el papá de Chris. Señores, son las primeras lluvias aquí en California. Mire, este es el freeway. Mire cómo se ve el freeway 580 en California. Son las primeras lluvias, señores. Se ve bonito. Las ganas de estar acostado en la colchita, ¿verdad? O con un cafecito, un chocolatito con pan. Bueno, señores, que pasen un bonito día bendecido con lluvia de bendiciones. Saludes.